Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina amolja'aghi para ulama, para masyayikh sè hadir è pasemowan molja sore arè samangkèn, wabil khusus Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah Kiai Haji Fariduddin Tamim. Ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Khalil Mutawakkil Alallah beserta sadhâjâ majlis keluarga Pondok Pesantren Miftahul Ulum Pagendingan. Sadhâjâ tokoh agama dan tokoh masyarakat, kong-langkong Bapak Kepala Desa sebagai penanggung jawab. Sè molaè ghellâ' posang, polana ta' lem dâteng tamoy. Ojhâng. Sè jhughân bhâdhân kaulâ hormatè dua keluarga mempelai, dua keluarga besan, Bapak Abdul Jamil Pa'i, Bapak Muhammad Bahri, sè samangkèn ka'dinto mabâdâ acara salameddhân atas ampon lastarèna akdun nikah antara yang berbahagia Robert Hamdani sareng Uswatun Hasaniyah. Sadhâjâ para rabu, hadirin muslimin rahimakumullah. To the point. Ampon asar. Nèka sè adhânte' molaè 1.30 ghellâ'. Jadi, to the point. Bhâdhân kaulâ sareng ajunan ghi' bhuru ampon lastarè mèyarsa'aghin duwâ' ayat sè èmaos sareng qari, nukil dhâri surah Ar-Rum. Ayat ka'dinto mènabi difahami, insyaallah bân èamallaghi, Adhu. Sala lambat-lambat padâ dâtengnga pajhâ' rammèn, kan. Ano, kènè' sakonè', sakonè'. Kiamat kabâdâ'ân. Jhâ' sakènga ka'dinto para rabu, èamallaghi è dhâlem kaodi'ân rè sabbhân arè sareng sadhâjâ pasangan, ka'dinto insyaallah akan terwujud apa yang sering kita sebut keluarga sakinah, sè mawaddah warahmah. Ghi' bhuru ayat ka'dinto anandhâ'aghin, "Wa min ayatihi an khalaqakum min turab, tsumma idza antum basyarun tantashirun." Ka'dinto kita diusahakan oleh Allah untuk belajar kepada sejarah kejadian kita. È ka'dinto para rabu sampè' kalimatta èmolaè kalabân, "Wa min ayatihi," tandhâ kaagunganna Allah, èngghi ka'dinto adhâddhiyâghi sampèyan kabbhi sè mangkèn amiliaran panèka, molaè lambâ' amiliaran panèka. Ternyata dhâri bibit sèttong. "An khalaqakum min turab." Ka'dinto Nabi Adam. "Tsumma idza antum basyarun tantashirun." Ka'dinto pas kemudian sampèyan kabbhi ka'dinto dhâddhi manossa yang berkembang biak. Pon dâlem ayat laèn, "Wa batsa," kan ghânèka, batsa. Batsa ka'dinto berkembang biak. "Wa batsa minhuma rijalan katsiran wa nisaa." Wa dhâddhi na'-kana' lakè'-lakè' bânnya', binè'-binè' bânnya'. Bibiddhâ sèttong. Kaulâ ngallè kanto ghi. Remmè. Ta' bisa kèya pidato, bhender. Ah, mon kanto aman. Mon ta' parcajâ, sampèyan ka kassa'. Mon terro ngèdingngaghi monyèn sepur, napa rèng-sabhârâng. Pon, aman kanto aman. Nèka morok ongghu kaulâ. Pon, ampon. Nah, ten nyaman, nyaman. Pon, segal. Tegal. Mon ghun tokang syuting nèka kan padâ bâjâr kita, iyâ kan. Lè padâ-padâ lakon. Mon neng kassa' rammè, ta' bisa bhender. Mon ta' parcajâ sampèyan ngersèt ka kanto. Ko-poko bhâi sampèyan. Sakalè to, Pak. Dhâddhi ka'dinto kaulâ sareng ajunan èpaksa sareng Allah untuk flashback lambâ' kaulâ bân sampèyan nèka sèttong bhungkana. Karena sèttong bhungkana, berarti antara Robert Hamdani sareng Uswatun Hasaniyah panèka ta' bisa, bhunten, satarètanan. Dhâri bibit sèttong. Maka ka'dinto mènabi dalam sejarah di kemudian dipelajari, faham terhadap asal kejadian ka'dinto. Maka nalèkana bengngessa ghâllu ka rèng binè' padâ nèser, jhâ' nèka tarètan. Sè binè' ka'dinto tut-nuntut sara ghâllu ka sè lakè', nèser, jhâ' rèng rèya tarètan. Ka'dinto. Ka'dinto pamaham. Nèka makna filosofinya. Saèngghâ para rabu, bhung-nyambhung keluarga ka'dinto èsebbhut silaturrahim. Dari satu rahim yang sama. Rahimnya èngghi ka'dinto rahim ummi kaulâ ajunan sè asmana Hawa. Sèttong rahim kaulâ bân ajunan dhimèn. Dhâddhi ka'dinto sadhâjâ ka'dinto. Sadhâjâ sè hadir, ka'dinto satarètanan. Perkara kita ka'dinto dibedakan nasab secara genetik, itu beda sudah. Ka'dinto pottrana ka'dinto, raden ka'dinto, kiai ka'dinto, pottrana ka'dinto, ka'dinto, itu beda. Tapè mènabi dhâri asal kejadian, kaulâ bân ajunan ndak bisa, ndak bisa dipisahkan. Tarètan, pagghun. Maka bânnya' bertebaran, saya ulang, bânnya' bertebaran keterangan-keterangan dalam hadis, bahkan dalam sejarah. Ghâlânon, bahkan dalam sejarah. Ka'dinto ternyata neng akhèrat sè bânnya' salamet, bilâ cè' ajâgâna masalah huququl adami. Pasèpa'èn, paghâghâ'in masalah huququllah, ibadah mahdhah, ghâghâ ampon. Tapè secara kemanusiaan ka'dinto para rabu ta' patè saè, ta' patè muncul neng akhèrat. Èmatorraghiyâ, ka'dinto cerita nyata bisa ditelisik, bisa dicek langsung, bânnè neng kètab, YouTube. Ya kan kètab mangkèn kan YouTube. Kèng ka'dinto berbahasa Arab, ka'dinto dhâri Maroko, dhâri Maghrib, Maroko sè mennang malem ro, kè? Sè 1-0 ro. Ta' nèngghu, billahi ta' nèngghu. Bilâ sè nèngghu, Pak? Kèng molè ka roma, temmo santrè tadâ' kabbhi, dâ' emba dâ' can ghun. Temmo la ngallè ka posisi è tèmor, temmo la nonton bareng. Oh, ya Allah, can ghulâ. Pangaraè ghighir bân ghulâ, tarèng sajârâghân teppa' ka ana' ghulâ. La nyorot-nyorot dâ' can ghulâ. Santrè lakè' lè panyongngo' kabbhi, ya Allah, can ghulâ. La tompo' kabbhi. Pangara ghighir ghulâ ghun toron, idep ghulâ idep pangara. Pas ana' operator, aduh. La nyorot dâ' can ghulâ. Jadi nyata parlo andi' rèng dâlem lagi. Dhâddhi, lako Allah parapan duka, aom, bâdâ Nabi Muhammad. Nyorot ghir. Kan parlo andi' rèng dâlem, rè, kan. Mangkana bânnya' maca sholawat. Lè bâdâ andi' rèng dâlem, kan. Pon, lanjut. Maroko ghuru para rabu. Maghrib kassa'. Maroko. Ka'dinto para rabu. Nèser Ronaldo molè. Dan ternyata Maroko nèka bânnya' rèng wali-wali nèka. Shalawat Nariyah, tèngghi, Mas, dâri Maghrib nèka. Shalawat Fatih dâri Maghrib. Maroko. Dhâddhi Syekh Ahmad At-Tijani, Imam Abdurrahman At-Tazi, dâri Maroko, kan. Dhâddhi Maghrib nèka ulama-ulama besar memang. Pon. Ka'dinto para rabu bâdâ ad-da'i ilallah, penceramah dâri Maroko, èrabuwi Kanjeng Nabi tello malem berturut-turut. Ka'dinto ghi' bâdâ YouTube nèka, kesaksiannya. Ya, coma èrabuwi Kanjeng Nabi tello malem berturut-turut ka'dinto, ma' bâdâ èrabuwi Kanjeng Nabi sossa kan bâjâna bhunga. Anapa? Ternyata essèna ka'dinto nèng è dâlem mèmpè, "Balligh salami ila fulan bin fulan bin fulan bi Makkah. Fabashshirhu bi annahu ahlul jannah." Kabâlâ'aghin kèrèm salam ka fulan, ana'na fulan, kompoy fulan sè bâdâ è Mekkah. Sè bâdâ è Mekkah, berri' kabhâr jhâ' ghânèka orèng sowarghâ. Sè amèmpè rèng Maroko. Kan usaha bhândhân nèka. Ajunan umpama Man Farid èrabuwi Nabi tello pèttong malem berturut-turut. Padâpa'aghi tang salam ka orèng sè bâdâ è Madinah. Ta' osa 30. 30 juta. 30 juta, Pak. Oh, berrâ, ta' pagghun kèr-mèkkèr. Apa makè amèmpè Nabi kan? Kan sanèka. Berrâ, sapol makompol Messer. Kènto terros tarèna karena tello malem berturut-turut. Kan akhirnya para rabu berangkat akhirnya. Oh, serius, rè. Mon tello malem, sanèka. Berangkat, lastarèna ka'dinto tawaf sa'i tahallul, kènto pas keluar nyarè orèng nèka. Ternyata apa yang terjadi? Orèng ka'dinto semma'an Mekkah, kèng ghi' bâdâ nèng daerah dataran Mekkah. San mon ètanya, san pon èentarè, ternyata teppa' ka orèng sè ta' potongan rèng sowarghâ. Meller. Meller. Dhâddhi ghânèka aromasa kasta polana la karè berangkat dâri Maroko, ternyata sè èkèrèmè kabhâr sareng Kanjeng Nabi orèng sowarghâ, teppa' ka sè meller. Bâ' ongghu'na rè. Tanya'aghi nyaman, sampèyan lerres nyaman nèka? Èngghi. Bapa'na sampèyan nyaman nèka? Èngghi. Emban sampèyan nyaman nèka? Èngghi. Adhu, la. Ta' èkabâlâ bhender. Ta' èkabâlâ rèya Nabi sè adhâbu. Èkabâlâ kè cora' ta' apotongan sowarghâ sakalè. Dhi-budhi adhâbu, "Kaulâ nèka ka kanto èparèpot sampèyan." Anapa, ko? Kaulâ amèmpè Kanjeng Nabi tello malem berturut-turut. Terros pas ngèrèm salam, soro kabâlâ ka nyama panèka, ana'na panèka, kompoyya panèka, jhâ' ghânèka rèng sowarghâ. Aghulur, Pak. Nangès. Lah nèka para rabu sè dhân kaulâ terro mator ka sampèyan. Parajâi dhusana sampèyan, kor pas nangès ngako jhâ' rajâ dhusa. Ca'èpon Syekh Abdul Wahhab Sya'rani, "Al-i'tiraf yahdimul iqtiraf." Ngako jhâ' rajâ dhusa nèka bisa maancor dhusa. Tapè kaulâ bân ajunan mènabi lebur maos istighfar, ghun maos tok istighfar, tapè è dhâlem tadâ' rassa jhâ' rajâ dhusa. Mala dhâng-kadhâng istighfar pèla' ghun terro ollè manfaatta. Ca'èpon Rabi'ah Al-Adawiyah, "Istighfaruna yahtaju ila istighfarin akhar." Istighfar kita masih membutuhkan istighfar-istighfar yang lain. Karena maca istighfar ghun terro lancar rejhekkè. Tapè pengakuan jhâ' abâ'na ka'dinto rajâ dhusa, ka'dinto bisa matadâ' dhusa. Ko' aghulur nangès, kan? Lha, ghi' korang buktè? Korang buktè, ghi'? Salbut, kan. Nè' usaha keddhung, nè, kan. Ka'dinto para rabu, mangkana nangès tèmbhâ. Masa' kaulâ pas sampè' èkèrèmè salam bân Kanjeng Nabi, kaulâ malo ka Kanjeng Nabi, nangès, nangès. Dhi-budhina èngkèn ghâllu. Empèyan ta' parcajâ. Bhunten kaulâ ta' parcajâ. Napa polè ghulâ? Lah nèka pas ètanya'aghi, "Torè napa ghulâ terro mènta tolong ka sampèyan?" "Ponapa?" "Pola mè' bâdâ amal sè paraddhu pola. Ghulâ ma' terro nèrowa." "Ta' onèng, ma' cora' tadâ' èko. Ghulâ meller ghulâ. Pola sè ètarèma, ya emmon nèka ghi' èko." "Napa?" Kaulâ andi' tatangghâ nèka matè lakèna, janda nèka. Bângkèn ghellâ'. Jârèya mon bab nèka sensitif sampèyan. Kaulâ andi' tatangghâ nèka janda. Nèka ana' yatim bânnya'. Kaulâ andi' gaji dâri pamarènta. Sè gaji kaulâ saparo nèka pas èbâghi ka yatim ghânèka. Enten bânnè pas ètolong bân mi-ummi, bhunten nèka. Bi' kaulâ pas èbâghi ghânèka, sè saparo ghânèka èbâghi ka yatim ghânèka. Kaulâ nèser polana tadâ' sè abiayai. Saparona bi' kaulâ èghâbây foya-foya. Lho, pas sapanèka, pola mè' nèka pola. Torè ka Maharam biyân, ka Masjidil Haram, torè atobhât. Saporana kaulâ ta' tao dâpa' ten nèka. Ndeggal jâ' cit-ngecit. Jâ' makè kantowan kan bâdâ kèya, kan. Makè semma' ka masjid, ta' entar kan biyasa nèka. Ndeggal jâ' cit-ngecit. Makè compo' padâ, bi' padâ, padâ. Pon, èyaterraghi ka masjid, kènto asholat, nangès molaè dâri awal, molaè dâri takbiratul ihram, nangès kana orèng panèka. Sè ngodâ nèka kita kabbhi, nangès. Di sujud terakhir, qabadallahu ruhahu, ècabut nyabâna matè dalam keadaan bersujud. Nèka, huququl adami ternyata. Mangkana nèka, Masya Allah, tabarakallah. Kènto tuan rumah ngatorè ajunan dengan memberikan suguhan-suguhan ka'dinto. Pola jâna tamba dhâddhi barokana. Dâ' ka Robert bân Una panèka. Nah, sè ka'dinto, para bagi. Dhâddhi, sekali lagi, bahwa ka'dinto mènabi pahamin, jâ' kita kènto sèttong bibit, insyaallah saè. Tidak ada sampai mendolimi pasangan kita. Karena dhu jâ' tarètan, dhu tega ka tarètan. Sanèka kan? Dhu tega ka tarètan, sè pakè nyakè'na rassa ghâllu. Nokol sampè' dolo ancor kantona dolo dheng-beddheng. Jâ' tarètan. Dhu masa' pas èdolimna. Sè binè' sè nèka kèya, dhu tega, dhu jâ' tarètan, pas menuntut lebbi. Di atas kemampuannya orèng panèka, di luar kemampuan, dhu jâ' tarètan. Mon enga' ka panèka, insyaallah sekken. Insyaallah sekken. Iyâ jâ' tarètan. Bungka sèttong. Mangkana perkawinan ka'dinto silaturahim. Pon. Sèttong. Dua. Ayat ghellâ', ayat sè biyasa èocol mènabi pernikahan, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja." Ka'dissa' para rabu, bâdâ sè dhân ghulâ terro matora. Bânnè ka mantan anyar, mon mantan anyar la ta' nèng lè-kolè kassa'. Ghuru ta' kèra maso' tan ka kantona tan. Ghuru bab laèn ghuru. Nè, sebagian mantan laju ngabâ-abâ'ân. Pola bâdâ seggher polè. Sapanèka. Abdhina terro mondhut dâ' penafsiran Ibnu Abbas sapopona Ghustè Kanjeng Nabi. Apa kata beliau? Nèka. Ternyata perkawinan ka'dinto para rabu untuk menghindari dari keretakan. Retak. Ka'dinto èparèngè duwâ' lim sareng Allah. Pokokna ta' bellâ, ghi. Mon bellâ ancor, maaf, ka'dinto tolghâs, Pak. Kènto mon ghun retak, kènto èberri' duwâ' lim bân Allah. Limma nyaman mawaddah, sè nomer duwâ' rahmah. Ma'lè dhâddhi kaluwarga sakinah. Sakinah nèka sampèyan malè onèng, tenang. Tenang. Mon terro tenang, lim nèka angghuy sè duwâ'. Mawaddah, rahmah. Ibnu Abbas adhâbu, mawaddah panèka jima'. Dhâddhi sibuk-sibukna sempattaghi. Nji. Jhâ' lè mèkkèr terror malolo, ji. Sempattaghi. Dhâddhi, nèng kanca ghulâ. Dhâddhi sibuk-sibukna sempattaghi. Seminggu sekalian. Bhunten. Dokter Boyke, lho. SPOG, lho. Sè malolo dhâddhi, anu, orèng-orèng mon nèng podcast tentang masalah kehamilan bân laèn-laèn, masalah rahim bân masalah seksual. Ka'dissa' ngoca', pa' kalè seminggu maèlang stres itu. Bawa, enten, kan? Pa' kalè seminggu maèlang stres. Torè, ghellânon. Bâdâ kètab nga' nèka. Ta' langkong nyo'on sapora èngghi, ta' nyo'on sapora. Nyo'on sapora, Man Farid, nyo'on sapora. Kè Holil, nyo'on sapora. Ulama-ulama ka'dinto jâèpon rata-rata sè segghut, segghut bânnya' mèkkèr kètab bân èn-laènna, rata-rata èberri' napso bâk tèngghi. Rata-rata jâèpon, jhâ' ghun rata-rata, yâ, kan ta' tamaso' rata-rata. Sèngghâ beliau ka'dinto sampè' rajina, tung, duwâ', tello', sanèka. Tèngghi, Lè Holil. Tèngghi. Èngghi, bhunten, mon abdhina. Ghi' sèttong. Ka'dinto rata-rata. Kaulâ pernah mangghi neng dâlem keterangan kalimat nèka. Ta' onèng jâ' dhâbuna sè nèka. "Kullu syahwatin tuqsil qalba illal jima'." Bâdâ sè maca, "Taqsil qalba illal jima'. Dhâddhi bân-sabbhân syahwat ka'dinto jâèpon, syahwatna apa bhâi maghâli ka atè. Empèyan mon ro-terro ta' lem tekka hajhât kan ngen-rèngen. Mon lèya motor ta' lem tekka hajhât, ngen-rèngen. Apa polè pas tekka hajhât kadâ' mosona. Musibah nè. Èngghi kan? Ngen-rèngen mon. Dhâddhi mon napso panèka ètorodhi nèka terro èngen-bângen, ka'dinto maghâli ka atè. Kecuali jima' nè, mon ètorodhi, matennang, èkowa. Ma' bhender boyker, jân. Kèng acora' èngghi, cora'. Kaulâ, èngghi, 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 tèngghâl sampèyan malè ta' anu. Kaulâ ta' co-ngocodan. Morèddhâ Imam Syafi'i nyamana Imam Ahmad bin Hambal, Imam Hambali ghâruwa, sè ngarang kitab Al-Musnad ghâruwa, korang alèm bârâmma ghâruwa. Adhâbu nganèngan, "Al-maniyyu fudlatul insan, wa ikhrajuha kal fasdi." Manni panèka jâ' rowa bhârâng lebbi sè bâdâ è bhâdhânna manossa. Dhâddhi makalowar manni nèka persis bân acandhu'. Dhâddhi rajina sampèyan pasèhat, pacandhu'na malè sèpa'. MC, MC. Dhâddhi dârâ mèra ghâruwa fasdhi candhu'na ghâ' kassa. Dârâ potè pacandhu'na ghi' ghânèka. Iyâ jâ' rèng la fudlah nèng bhârâng lebbi, jhât kodhu pakalowar la, Ka'. Nèka, sènga' lho bânnè can Musleh. Al-Imam Ahmad ibni Hambal, bânnè, ta' ghung-tangghung rèya. Alèm orè nèka. Paham ghi, Pak, ghi? Mangkana Ibnu Abbas nèka, masyaallah, dâri alèm meneliti seperti itu, dhâddhi bhârâng sè, mon terro ta'-retta' dalam keluarga, ghi' nèka pon. Jima', èngghi, ya, laksana'aghi. Sampè' bâdâ pottrana Sayyidina Umar, Abdullah bin Umar sè koca', "An Ibni Umaroh," sè sanèka, ghuru. Mon nèng hadis, "An Ibni Umaroh radhiyallahu ta'ala anhuma." Ka'dissa' para rabu mon pasa'an, mon Allahu Akbar, Allahu Akbar, buka'an, bânnè buka nasè', kata. Rajina langsung. Ma' bisa, yu. Bhunten, ma' bisa, tèngghi. Ma', ya Allah. Bhunten, bhunten, ta' bhuto es teler, anu, ta' bhuto. Ma' bisa, can, bhunten. Ghulâ maca takerjhât, ghulâ. Ma', ya Allah, can, ghulâ. Mon sampèyan jhâ' di-ngoddi, kan. Ghâruwa kellas embi', bâ'-abâ'na kan maronggi, kan. Tako', bâ', arangka', tako'. Sè nomer duwâ', nèka du'aaghi nèka. Sè nomer duwâ' èngghi ka'dinto ana'. Rahmah nèka ana'. Mangkana rahmah nèka kabellâsân, rahim, rahmah. Dhâddhi wa rahmah, dhâddhi orèng nèka pagghun ècèpta bân Allah Ta'ala, èpalebur bân èpabellâs ka na' poto. Mangkana mon urusan na' poto, adâ'. Adâ' ponapa, nèka, pon? Adâ' nyorotan apa sè èkabhuto bân na' potona? Adâ' nyorot, adâ' nyorot. Karna kita apa jhât la ècèpta lebur bân bellas ka na' poto. Bellas ka na' poto. Dhâddhi nèka marèn, mon sè kaduwâ panèka. Tong, èngghi jima'. Duwâ', andi' ana'. Kènto ca'èpon ta'-retta' ka'dissa'. Ta'-retta' sè la-bellâ sakonè' bânnè bâ tolghâs, la-bellâ sakonè' ghi' kennèng jilid, insyaallah ghi' salamet. Kor duwâ' nèka lakonè. Nah, insyaallah. Ampon, nah, nèka pon. Saka'dinto pamator. Wah, abit la. Kol bârâmpa nèka? HP ka lagi. Èngghi kol 3, bân ngakan satengnga 4 nèka. Èngghi malem, pon. Èngghi, saka'dinto para rabu. Dhâddhi ghulâ mo sambi anu, sambi ponapa, sambi neliti sè maca sholawat ghi' bhuru sakejjhâ', ngartè jhâ' mola abit sè adhânte'. Anu, dhâddhi jhân ghulâ makè pidato, osa ta' mending bi' abit gitu. Ghulâ 1.30 orèng la rampong ghellâ' nèka, 1.30, 1.30 kurang 10 mennit la rampong kanto. Berarti molaè ghellâ' pokol 7 bâdâ sè dâpa' nèka, pon. Kan nèka, ghi? Pas kèyaè ghellâ' adhâbu, "Tang kacang la tadâ'," èko. "Mayu molaè, tang kacang la tadâ'," èko. Dhâbuna kèyaè ghellâ'. "Ah, nyarè dâ' emma rèya, ta'," èko. Molaè 7, ra, tong, mangkèn la 3, berarti 3 jam, ampon. Dhâddhi marè pas ghi' 3 jam setengah. Jadi tidak, anu lah, ta' ponapa, ta' patè saè mon, bah, terrossaghi. Saka'dinto pamator, korang bân langkong nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.